Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Wow, soyez les bienvenus. Soyez les bienvenus à votre émission, la voix du prophète. Vous êtes un peuple béni. Je le déclare, tu es un peuple béni. Je dirais que la grâce de Dieu soit sur vous. Non, que la grâce de Dieu te localise. Vous êtes béni au nom de Jésus. Je bénis nos abonnés. Ces gens qui ont le temps de nous suivre sur notre chaîne. Prophète Janunu TV. Que la grâce de Dieu soit sur vous. Que la main de Dieu vous visite. Au nom de Jésus. Nous sommes presque à la fin de l'année. Où ces derniers temps, je suis en train de bénir le jour. Je proclame que le diable a échoué. Je proclame que l'arbre forgé contre toi est mis les sangs. Je proclame que la main de Dieu te visite au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, j'ai un thème très prophétique et très puissant. Notre thème dit ceci. Quelque chose de bon arrive. Je le déclare, quelque chose de bon arrive. Quelque chose de bon arrive. Avant la fin de cette année. Avant la fin de cette année. Quelque chose de bon arrive. Dans ta vie. Sur ton chemin. Je suis en train de voir, tu vas recevoir une bonne nouvelle. Tu vas recevoir un appel qui va restaurer ta joie. Quelque chose de bon arrive. Je ne sais pas comment tu as traversé cette année. Tu as traversé vraiment des saisons un peu compliquées. Tu as vécu des choses un peu bizarres. Mais laisse-moi te garantir. Quelque chose de bon arrive. Dans ta vie. Si tu crois, tu dis Amen cette fois. Et le miracle commence chez toi. Je dis si tu crois, quelque chose de bon arrive dans ta vie. Tu dis Amen cette fois. Le miracle de Dieu commence chez toi. Au nom de Jésus. Nous sommes dans le livre d'Ésaïe. Ésaïe 43. Ésaïe 43. Le verset 18 à 19. Le verset 18 à 19. Nous lisons la parole de Dieu. Yes. Ne pensez plus aux événements passés. Non, ne pensez plus aux événements passés. Et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle. Wow, voici, je vais faire une chose nouvelle. Oh non. Je suis en train de dire ceci. Nous nakwambia hivi. Que Nzamba azana point ya oselo kumwa sikala. Mungu anakuwa wakati ya kufanya kitu kimoja sasa maisha yako. Ninasema kitu kimoja sasa kinafika. Peut-être au traverser année mois il y a un problème. Unapitisha mwaka moja ya mambo. Mais avant tout comme on a fait année kabla tufike mwisho ya hii mwaka ile. Loko moja biezo ya. Unaona kitu kimoja kizuri kinakuja. Loko moja biezo kitu kimoja kizuri kinafika maisha yako. Restaurer na kwana. Ile tena ta restaurer tena imani yako. Itarudisha tena kuisikia kwako. Mungu anafika mwakati ya kufungula porte mwasi ya kufungula tena mlango moja sasa. Frère, tu peux continuer. Nous lisons la parole de Dieu. Yes. Sur je reprends le verset 19. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Yes. Ne le connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et de fleuves dans la solitude. Yes. Amen. Je dis à quelqu'un, c'est pas encore fini. Minambia muntu mwa ayaisha. Je dis à quelqu'un, c'est pas encore fini. Minambia muntu mwa ayaisha. C'est impossible. Hakuna kitu kinashinda. C'est encore possible pour toi. Inawezekana tena juu yako. C'est encore possible pour toi. Inawezekana tena juu yako. Demeure sous l'ombre du Tout-Puissant. Bakia chini ya kimvuli cha milele Mungu. Ne quitte pas la présence de Dieu. Usitoke mwapo wa Mungu. Ne te déconnecte pas. Usitoke tena mbali hapo wa Mungu. Demeure sous l'ombre du Tout-Puissant. Bakia tena mkimvuli cha milele Mungu.
quelqu'un. Minambia muntu La moya. fidélité paye. La fidélité inalipiwa. La fidélité paye. Fidélité inalipiwa. Demeure fidèle à Jésus. Bakia tena fidèle kwa Peu Yesu. importe circonstance. Peu importe mambo ile una Peu traverser. importe ce que tu traverses. Peu importe bila unapitisha. demeure fidèle à Mais Jésus. bakia tena fidèle kwa Yesu Dieu Kristo. n'abandonne jamais ses enfants. Mungu ashachake watoto Et yake. Dieu n'oublie jamais des hommes et des femmes de confiance. Asisabwake wale bantu wanakuwa na matumaini. Non, je parle à une femme. Minambia kwa mama Non, je moya. parle à un homme. Minambia tena kwa nduku Dieu moya. Mungu n'abandonne jamais ashachake des hommes et des femmes de confiance. bale bantu wanakuwa na matumaini. Demeure sous l'ombre du Tout-Puissant. Bakia mkimvuri kwa milele Mungu. Reste dans la présence de Dieu. Bakia muwapo tena ya Ne quitte Mungu. pas la présence de Dieu. Usitoke tena muwapo wa Quelque Mungu. chose de bon Kintu arrive. kimoja kizuri tu Je unafika. viens dire à quelqu'un. Minambia kwa mtu Toi qui as moya. prié, Wewe uliomba. tu n'as rien vu. Aone kintu. Tu as gêné. Ulijene. Tu as rien vu. Aone kintu. Je viens te dire. Mina kwa C'est kuambia. encore possible. Inawezekana C'est tena. encore possible. Inawezekana Que le tena. miracle te localise. Ya mujiza mwewe C'est kufati. encore possible. Inawezekana Que la tena. main de Dieu te visite. Na mkono ya Mungu C'est encore ikutembelee. possible. Inawezekana Que tena. ta joie soit restaurée. Na furaha yako C'est ianze encore mo. possible. Inawezekana Que Dieu tena. restaure ta Ya maison. kusema Mungu anze mo Non, tena c'est nyumba encore yako. possible. Inawezekana C'est tena. encore possible. Inawezekana Je te tena. parle comme un prophète. Mina kuambia kama Je te nabii. parle ma qualité de Mina prophète. kuambia kama nabii. C'est encore possible. Inawezekana La tena. Bible dit, Na Biblia ne inasema pensez plus mushiwaze aux événements tena. passés. Ubile bintu Wow. bineshapita. N'habitez Mishiyue. ni nyango Nini ile? oyo emaki douleur na mtema. Ile rileta buchungu kutena kwa roho Alobi, yako. kokanisa Anasema systema kama deja leki. mushiwaze tena ile mambo yashakupita. Mais Man, nzamba anapoa kama Mungu anakuwa mwakati ya kufanya mambo ya Elingine sasa. afanya ane oyo. Mimi napenda kumwisho hii mwaka. Nabi kozaki dessus. Mimi nasema ulikuwa dessus. Nabi que musale silakio. Mimi nasema kazi ilikwisha. Peut-être ane zaki ane moko ya bien te. Peut-être hii mwaka ilikuwa mwaka mzuri kwako. Parce que tu es en train d'écouter la voix d'un Juu prophète. ulishikia sauti ya nabii. Ne pensez plus. Ushiwaze tena. Kubile bintu vilipita. Oublie cet homme là. Sabu ule muntu Oublie ule. cette femme. Usabwa ule dada ule. Oublie Usabwa. cette histoire. Ile historia ile. Wote nzambi. Juu tena Mungu Ana prononcer kwa mwasika. anakuya na wakati mwa kufanyia kitu kimoja sasa. Kama unasema amen cette fois unapokea. Amen cette fois. Inasema kona unasema amen cette fois unapokea. Alobi nako pasola nzana desert. Anasema mitapasula tena njia mu desert. Oyo eza impossible na miso ya bato. Ile nasindikana kumencho ya bantu. Panza meza possible. Kwa Mungu inawezekana. So pesinga mena dio pambwana. Kona nikabura amen mzuri unabarikiwa So tena. pesinga mena dio biki. Kama nikabura tena amen mzuri unaponyeshewa. So pesa mena dio zele. Kona nikabura amen mzuri tena unanyanyuliwa. So pesa mena dio Kona manani. nikabura tena amen mzuri unaponeshewa tena. Parfois, Saa zingine tomichaka limite ya vile biso pamba. tunekaka mamipaka shibenyo maisha Bule solo babwe. na milele. Mungu anasema hivi, Na pasola nzila na desert. mitafungula tena njia mujangwa. Na desert eza impossible ko pasola nzila. Unaona mujangwa haiwezekani kufungula monjia. Desert eza pe difficile pasola nzila. Mujangwa haiwezekani kufungula monjia. Desert eza milieu moko au sans intervention. Jangwa inakuya miliemo hawezi kupata tena intervention. Lorsqu'on bata mo ezalaka te. Fashi ya kufuchamia yua haina Lorsqu'on hapo. bata mbule ezalaka te. Fashi ya kufuchamia tena mvula ikalake. Eza milieu moko Inakuya miliemo sans ya espoir. ya shipo tena Mais matumaini. nzamba na zoloba. Mais ule Mungu anasema Ke akopasola nzila na desert. atafungula tena njia munjangwa. Inasemezea Zambe Mungu akofongwelo banzela atakufungulia manjia place yo bande akomona ke c'est fasi compliqué. ile ulikuwa unaona sena shindikana. Yes. Place yo bandomona ke osili. Fasi ile unasema unaisha. Place yo bandomona ke pona ekoki aweshuka. Fasi ile ulikuwa unaona sema yako ilishia Nisko pale. place on zamba banabika. Jopa ile fasi tena Mungu atanza miujiza Ata yake. soki oeshuweke ane Hata pasi. kama ulishinda mwaka ilipita. Ata soki libale beba ki. Hata kama bukweli buraladika. Mais nazo bisayo. Na mimi nakuonesha Kaka place moko mpaka moko. fasi ile moya moya Ozaki ile. humilié. Ile ulikuwa humilié. Kaka na environnement moko. Mpaka mwile environnement ile. Oyo zaki humilié. Ile ulikuwa humilié. Kaka place on de grâce nzambe Joka lokalizo. pale tena neema ya Mungu So itakufuata. pesinga mena Bona bien. nikablia amen mzuri. Miracle bana vino. Muujiza yanze maisha So dia yako. mena bien. Bona sema amen mzuri. Grâce nzambe moda. Neema ya Mungu ikone. Kukanisa ste o dezeleki. Ushiwaze tena ile shakupita. Peut-être
Saa zingine wewe bari kutrahi. partenaire. Unapotesha tena wa partenaire. Mais ni unakupresenter mtu mmoja. Ule yeka lekala maisha yako. Assurance inakuya yako. Ninakupresenter Yesu. Cet homme qui n'a jamais échoué. Ule mtu ashindaka. Soko salie confiance. Kama unamfanyia tena matumaini, akodecevoir yote. Hasta kudecevoir. Vandisa Yesu na vina. Wikarisha tena Yesu mu maisha yako. Tikala na sécurité na yeye. Na bakia tena mukingo yake. Ko se déconnecter te. Usitoke tena. Ko kende ni gauche ni droite. Ushenda sa gauche wala kushoto. Demeure fidèle. Bakia tena fidèle. Dans sa présence. Mwapo yake. Parce que c'est nano combination kati. Juu hauyafika mwisho. Non, je te dis non combination. Ninakwambia hauyafika mwisho. C'est encore possible. Inawezekana tena. Je déclare sur toi. Mina déclarer tena juu yako. Je déclare sur toi. Mina déclarer tena juu yako. Avant qu'on arrive le premier. Kabla tufike le premier. Le 1er janvier. Le 1er janvier. L'année prochaine. Mwaka hii unakuja. Hii mashuku na bakia. Je libère une onction sur toi. Mina libere tena upako juu yako. Je libère une onction de changement sur toi. Mina pokea tena upako ya ubadiliko juu yako. Je libère une onction de succès sur toi. Mina kutumia tena upako. Je libère l'onction msala sur toi. Mina kutumia tena upako ya kazi juu yako. Jina la Yesu. Maintenant que je parle. Wakati que mon Dieu. Na Mungu wangu. Abana ko restaurer. Anze motena. Place noso sat na baby saki. Fashile yote shetani analabisha. Place noso Mungu na baby saki. Fashile yote dunia giza analabisha. Jina la Yesu. Yo benga mite pona ko échouer. Wewe ukuitiwa juu kushinda. Yo benga mite pona ko lela. Wewe ukuitiwa juu kuria. Mais yo benga mi pona différence. Wewe uritiwa juu achanisho. Ndio maana mimi bien tu es béni. Kaburia amina mzuri barikiwa. Ndio maana mimi tu es béni. Kaburia amina mzuri barikiwa. Yo benga mi pona différence. Juu kwa chanisho. Lelo. Na leo. Il y a un miracle pour toi. Kuna kwa muujiza mwa juu yako. Que la grâce de Dieu soit sur toi. Neema ya Mungu kwa juu yako. Au nom de Jésus. Jina la Yesu. Au nom de Jésus. Jina la Yesu. Pensez plus événement passé. Usiwaze tena kwa vitu vileshopita. C'est que Dieu t'a promis. Ile Mungu alikulaka. Et un cours de téléchargement. Iku nakuya. Ils ont comme déjà. Iku naingia sasa. Fais comme Habakkuk. Fanya kama Habakkuk. Qui dit ceci. Alikuwa anasema hivi. J'étais à mon poste. Nilikuya pa posti yangu. Na nilikuya ninakesha. Nunambia mtu mmoja. Bakia. Dans la présence de Dieu. Reste dans la présence de Dieu. Bakia mwapo ya Mungu. Les circonstances. Kabla mambo yote. Les circonstances. Hata ma circonstances yote. Bakia tena la présence de Dieu. Mu présence ya Mungu na Mungu. Va agir. Atatenda. Je sens une onction terrible sur moi. Mimi nasikia upako ya nguvu juu yangu. Je sens une onction terrible sur moi. Nasikia upako ya nguvu juu yangu. Et là, le Dieu des esprits des prophètes me parle. Hapa Mungu wa manabii ananiambia. Je suis en train de voir des gens qui vont témoigner la main de Dieu. Bantu batatemanya tena mkono ya Mungu. Oh, je parle à quelqu'un. Ninaambia mtu mmoja. Je suis en train de voir. La main de Dieu. Mkono wa Mungu. C'est localisé. Ikuna na kulokalize. Tu dis amen ça commence. Unasema amen yanze tena juu yako. Tu dis amen ça commence. Unasema amen yanze. Tu dis amen ça commence. Unasema amen yanze. Je suis en train de voir des gens. Nikunaona bantu vont témoigner. Bale watatemwanye. La main de Dieu. Mkono wa Mungu. Je vois dans une vision. Ni unaona mu vision. Mon téléphone est en train de sonner. Ma téléphone unalia. Il y a des gens qui vont commencer à témoigner la main de Dieu. Na kubantu wataanza kutemwanye mkono wa Mungu. Zamba osela. Mungu wewe unatenda. Zamba osela. Mungu wewe unakutendea. Place. Fashi. Bataki point na vie. Bantu bareka nukta pa maisha yako. Ne place loanza meba. Yo fashi le mkono wa Mungu kunaanza. N'habite situation de traverser. Nishio situation ile unapitisha. N'habite problème de traverser. Nishio mambo ile unapitisha. Mais lelo. Onction ya changement. Upako ya ubadiliko. Iko juu yako. Na longoli esprit de déception non. Ninatosha tena esprit de déception mu jina la Yesu. Na longoli esprit ya chômage mu jina la Yesu. Ninatosha esprit ya chômage mu jina la Yesu. Na longoli esprit ya pauvreté de Jésus. Ninatosha esprit ya pauvreté mu jina la Yesu. Bonne nouvelle me rezoya. Na nouvelle mo mzuri kuna. Na mona telefone ya sonné. Mimi na telefone naria. Telefone yako sonné. Telefone yako taria. Baobenga yo. Batakuita. Oza bonne nouvelle. Na utapata mjumbe mzuri. Ulikaburia mimi na bonne nouvelle. Utapata mjumbe mzuri. Abasta kurefule. Musana babimisa wote. Muile kaja basta kutosha. Balongolote. Abasta kutosha. On continue. Utaendelea. Quelque chose de bon arrive. Kitu kimwa kizuri kinafika. Ndio mama longezo ya. Kitu kimwa kizuri kinafika. Et lorsque on se plaît na Nzambe. Na kitu mwingine anapendaka na Mungu. Sasa sa capable. Mungu anakuwa na uwezo. Ya apeso eloko moko. Au kaburie kitu kimoja. O ekoya ko effacer soni na yo ya 30 ans. Kitajimisha aya yako ya 30 ans. Tala Nzambe za mezio kwa msalama wa leo. Mungu anakuwa na uwezaji ya kukaburia kashi mwa leo. Et mission na pauvreté au sali pendant 40 ans. Mumateso ile ulifanya pendant 40 ans. Nzambe za capable lelo. Mungu anakuwa na uwezo leo. Asopelo bafuta. Akumwangie tena upako. Efongole ba porte oyo forcer na makasi na depuis 40 ans. Ikufungulie tena milango leo uliforcer sana depuis 40 ans. Si tu dis amen très bien ça commence. Amen mzuri ianze juu yako.
yako. Oh, que Dieu bénisse. Mungu amebariki Je le tena. déclare. Mina idéclarer. Aujourd'hui. Leo. Fais confiance à Jésus. Umfanyishie Mungu matumaini. Quelque chose de bon arrive. Kitu kimoja kizuri tu nafika. Prie encore. Omba tena. Même si hier tu avais prié. Hata kama jana uliomba. Tu as rien vu. Aone kintu. Prie encore. Omba tena. Même si hier hata kama jana tu as gêné. Ulifunga. Tu as rien vu. Aone. Il faut encore gêner. Funga tena. Il faut encore prier. Funga tena mafungo. La fidélité paye. Na utiifu unalipa. La persévérance dans la prière paye. Na kuendelea tena kunalipa. La persévérance. Nasema kuendelea dans la prière. Maombi paye. Kunalipa. Et Dieu. Na Mungu. Dieu Mungu va te justifier. Atakujustifier. Dieu va te justifier. Mungu atakujustifier. Va te justifier. Mungu atakujustifier. Quelque chose de bon arrive. Kitu kimoja kizuri nafika maisha yako. Tu seras surpris par la main de Dieu. Utashutushiwa na mkono ya Mungu. Tu seras surpris par la grâce de Dieu. Utashutushiwa na neema ya Mungu. Non, dans une seule vérité. Ninakwambia ukweli. Tu seras surpris par la grâce de Dieu. Utashutushiwa na neema ya Mungu. On nzambo sala na yo. Kile Mungu atafanya wewe. Et osala que vie na yo ekoma canal d'évangélisation. Maisha yako ikuye kanali ya evangelisation. Solo bien mene be miracle. Kama unasema amen mujiza ya Yesu. Nzambo sana o. Mambo ile Mungu atafanya wewe. Kema ke bayebi yo mingi na identité wa. Anakuyua sana mwile identité. Mais on nzambo sala na yo. Na ile Mungu atafanya wewe. Vino ekoma canal d'évangélisation. Maisha yako itakuwa kanali ya evangelisation. Histoire na lelo. Histoire yako ya leo. Vio traverser leo. Maisha leo apitisha leo. Vous allez moyen au encourager watu msulu. Utakuwa moyen kuencourager tena watu wengine kesho. Sika nzamba sekisa. Acha Mungu akuchekeshe. Sika nzamba sekisa. Acha Mungu akuchekeshe. Na fin ya ne oyo. Na mwisho wa hii mwaka. Koza distraite. Ushikwe mu distraction. Koza komikota na kati ya distraction. Ushingie mu distraction. Ipe sana prière. Ujeke tena maombi. Implore grâce na nzambe. Ita tena neema ya Mungu. Nzambe osunga. Na Mungu atakusaidia. Je vais prier pour vous. Mitamiombea. Je vais prier pour vous. Mitamiombea. Place noso bozali. Na fashi yote mnakuya. Place tout bozali. Fashi yote mnajikuta. Tu vas prier avec moi. Utaomba na mimi. Je vais prier pour vous. Mitamiombea. Père au nom de Jésus. Wangu Mungu Yesu Kristo. Na bondeli pona bandeko oyo. Minaombea banduku. O bazola na émission oyo. Bale bena fata émission. O peut bala non peut na rediffusion. Bale bengine atafata mo rediffusion. Seigneur, tika ke grâce na yo. Mungu acha neema yako. Emema makambo sika na vie na mama. Ipeleke tena mambo ya sasa maisha yako. Longola esprit nyos. Tosha esprit yote. Wewe bana ko empêcher bana na yo. Ko na empêcher batoto yako. Ba vivre. Baishi. Po expérimenter le boko na. Baone tena mkono yako. Seigneur, lelo. Baba leo. Eloko moko ya malamu. Kitu kimoja kizuri. Ekoma na vina bana. Ingie tena maisha batoto yako. Eloko mwa bien. Bila se kitu kimoja kizuri. Ndeko oyo. Nduku ule. Azozela asala interview. Ena chunga fanya interview. Ya musala. Ya kaji. Ya mukanda. Ya mukanda. Na sengi yo nzambe. Mina kulomba Mungu. Kwa intervenir. Intervenir. Au nom de Jésus. Mujina la Yesu. Kala ndeko oyo. Angalia nduku. Arumena maladi mingi. Anakawa na malari. Hôpital ebiseke bientôt azokufa. Kwa hospital mawambase eko na kufa mashuki. Mengana ebisie. Mimi namwambia akufa tena. Hasta kufa. Kala ndeko oyo. Angalia omuntu. Okindokezo linga reclama refule. Huyu buloji munapenda bamurefule. Mengana yabi. Mimi nasema. Ba refule. Awasta murefule. Auza mkandana. Atapata mkanda. Nom de Jésus. Mujina la Yesu. Seigneur Jésus. Yesu Kristo. Sala en sorte. Fanya tena. Femme oyo stérile. Huyo dada huyo shisali. Fanya l'émission oyo. Ule unafata émission. A concevoir au nom de Jésus. Na achukue tena mujina la Yesu. A concevoir au nom de Jésus. Achukue tena mujina la Yesu. Seigneur Jésus. Yesu Kristo. Je sais. Mina yua. Que tu es derrière. Unakuya nyuma. Pour de tes serviteurs. Ya misemo ya batumishi yako. Seigneur, accompagne mes paroles. Mungu sindikiza tena misemo yangu. Au nom de Jésus. Mujina la Yesu. Amen. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, excess love, oh.